Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ROBS gurufór mucarikin báiyain ókkol. Hotá bicí raf mikká óiye, báiyain ókkol maf gorí diyó. Asól mazé hamman ziyán óiye, hiyán de asé hodún bela wakef, hodún bela khibra, hodún bela tojrubakar manúic, betujrubakar manúic. Taráttu honó kisímor ekkán khibra nái. Taráttu honó kisímor ekkán Arkanor jugrafiyar sombonde honó kisímor ekkán taráttu elóm nái. Híinor sombonde honó wakef nái. Híinor sombonde honó kisímor ekkán tojruba yó nái. Híndilla hodún manúicottún hamman óiye. Ziyánor duara aziya fura koum halakot giyé ekkuare. Fura koum ekkuare dóngco ói giyé ekkuare. Decót dóngco gorí furai félaiye. Ziyán tará then thun diya, ehón then diyare tíyai de zaga gánot ekkuare furai féla báiye, saf gorí kiliyar. Aijjó kiyólla añára golti hodiyán mehsús no ór añárattún. Añárattú golti mehsús ówa foribó to. Goijjí de yían golot. Oboicco golot, añárattú golot mahsús ówa foribó. Aijjó keéngorí añára goltir uore, aijjó keéngorí añára de asé, ki gorír, añára giya gorír, esrar gorír. Aró ARSU ye en goijjé de, en goijjé de. ARSU ye no goré de yían, yían olla. ARSU ye arekkán gorí tejawuz goittó buli de, fura koumoré céc goittó. Yá ye hodún céc gorí félaiye. ARSU gilde októr mazé ek gator mazé asé, 19 zon, 20 zon uddá gilde, añár to hóbor asé. Hór mura fara, tor mura farar mazé. Hítara to ín dekíyaré, hálot dekíyaré, tará ikká aigiyói. Hé sizin taráttu accíl de ín, ARSU ttu de, ARSA ttu accíl de, hédun, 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 10 dun asé, 10 dun accíl. 10 dun accíl hítarattún. Yar foreyó tará hímmot no goré. Yá hodún hoçé thin sára, thinnin nái, minnin nái, kessú nái, tojruba nái, kessú nái. Híinoré hoó de horab de tahrib, fasadun fil ard. Híinoré hoó de. Saide, edúkun goijjé, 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 tuáñra anguri guzorór, nobi banor, giya banor, saide, eggúa Mok, Mok sádaré rastar Mok maijjé de endilla eggúa sura ken dehái no faillá añáráre. Rastar mazé eggúa Mok maijjé de Mogor sura ken dehái no faro. Hé? Ene hoçé uçé de asé bañc bunot maribó né? Bañc moron maré mari ar bade sura ín dehái faror. Eggúa sarkel loi ar manúic eggúa duñrot de manúic ibáre mari ín dehái faror. Uin dehái faror, ín dehái faror. Eggúa Mok dehái no faro de, tuáñr hayator mazé. Ekkán gorí diloré cánti óile di faittám, dil ekkán gorí buzái di faittám. Eggúa Mok maijjé ene hoi faittám. Keén óiye? Tojziya gorí soó na. Hosára loiyaré, ziín hosára óiye, híin loiyaré, ziín mukabel saide tojziya gorí soó sai, keén óiye hálot? Otóso yián óittare, zará niki guzorór, zará niki hó, hó, hó gorór, matá fool ói zargói de fool ókkol, tuáñrar báiyain ókkol, tuáñrar maa boin ókkol no morde óittare eçé. Añáráttu dil zole, añáráttu gaa zole, añárar báiyain moijjé, añárar báifutain moijjé eçé. Hétolla hoóidde hotá iín. Allahu Akbar. Eto boro ekkán golot goríyaré, eto boro ekkán koumor siyasotor golot goríyaré baade keéngorí tuáñra aijjó yíanor uore esrar gorór, golotor uore? Golti ói giyé, halas, eteraf gorí félo, halas, akhtana. Golot goríbe, golotoré eteraf goillé ar añárar honó ocubida nái to. Golti óiye de, golti ówa foribó hámaká. Samne héndilla golti mazé ar no goró fán. Salamu alaikum, gurufór báiyain. Aññí hoi fari. Añár tokorir aññí ziín goijjí, aññí ziín hoiyí, iín agagura guraibo né? Yá sura loi aré añáre bout dhoilla dhoilla gorí banaibo de, añí hoi fari, age lóti hoi fari. Goille gorok goi. Hín óilde ítarar ham. Sura loi aré dhoilla dhoilla banon, gali guluc goron, hín óilde tarar asasi mokased, tarar asasi awamer, tarar ahdaf óilde hín. Gorok goi, añí hín no dhorai. La nubali. Kalimatu hak inda sultanin jair, afdalul jihad kalimatu hak inda sultanin jair. Ze zindilla goríba goró goi, hók hán hók hoi zaiyum de ére. Honikka en hoit fare, tuñí cúruttu de tarar de taawun goijjó, tarar gere, walla taawun no gorí, zindigi ma taawun no gorí añí. Kintu sá, tarar hotábattára hoilam de, ói hodún, hodún de asé de, ei tara Nur Alom Uddin endilla hodún maincór de asé, fisali foriyaré, ítarar fandot foriyaré, ítarare biccác goríyaré añí de asé, ki goijjé, tarar ikká mattilam de, tarar ikká gailam de. Wallahil azim aijja hoidde hotá iín. Kintu añí bútore bútore hakikotor tuwat accílam. Iín Bormar bútore táite hakikot zahér no. Kintu jazakumullahu khair, hodún bái ainde hélal uthi zani faijjé. Tobe ekka sailam diri. Kessú óibo walla, kessú óibo walla, kessú óibo walla buli hoór sailam. Ede refugee camp or mazé aiyóre baade hakikot zahér óiye tarar. Iín hondin de iín. An torbiyot. Hono andaze, hono giyan nai, helom nai, torbiyot nai, giya sai, ere ya hola niki ene? Ekkena dec, ekkena hókumot. Aijja tará de asé, edduggún dece duniyar alom, duniyar, international edduggún dece boro boro super power tawat wala dece, tará ekkena kessú uñddo gorai no fare. Ói yián goijjé de, er de eterak gorai no fare tará. Tuáñra ki goijjó sodde ere? Hánna gome de asé, horab de tohrib, duniyar mazé fosad, baade asé, manúcor de asé, ezahakor arwah. Iín baade ar ki asé ere? Jihad hoóde yián Allah Rabbul Alamine córiyotor mazé mocru goijjé de jihador hodún ahdaf asé. Jihador mokased, jihador ahdaf, jihador target Allahttu beci pobitro bábe asé. Iín gom gorí bála gorí study goró, go. Zodi hín, zodi mokased zodi hásil no ódde óile jihad gorí ar baade hé zagar mazé jihad no goittó hoiyé Allar mazé. Eggúa ayat tuáñrare añí hoi bazi. Allah Kuranor mazé ki hoiyé? Zibá Allar nobire izin diyé, "Uzina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Hóde ketalor, hé? Hóde jihador izin diya giyé, hóde kiyólla? Zará niki kotol gora zar, yián zulum, ítarare zulum gora giyé de, tolla tarare jihador ki diya giyé, izin diya giyé de. Toi zulum goredde, zulum yiánor defalla buli no na, jihad izin diyé de. Toi tuñí jihad gorí ar tuñí zulumor zodi tuñí defa gorí no faille, tuñí ere direct tun tan kiyólla goriba? Ayat to buzó. Tarare zulum gora giyé, hétolla Allaye tarare jihador izin diyé de. Keén goríbolla, ki goríbolla, jihador izin diyé, jihad gorí ki goríbolla? Jihad gorí are zulumor defa goríbolla. Zulumore uthái loibolla. Li raf'i zulum wa li yudafi ani zulm. Zulumore uthái felibolla, zulumore mithái felibolla, zulumottún defa goríbolla. Maa boinor uore zulum no óibolla. Toi yá tuñí goródde yián zoriya zodi maa boinor uore zulum zodi aró bec ódde óile, ó hoillar bazi, kiyólla zair goríba iín? Tuñí zodi eggúa maa boinor izzotore sambali no faille, hodún maa boin, 18,000 maa boinore egtesab goijjé hoódde, hé? Rep goijjé hoódde, iín tuáñttú keén lager hoódde? Ze maa boinore niki asé añára héçe bile ale no deké. Hé, hodún maa boinore izzot luta baiyé de. Sobob honnúa? Zoriya honnúa? Iín kiyólla añára beggúne báfi no sór? Bana de asé, giyar uore kiyólla, muhábbotor uore, doiyar uore, ekkora manúic uggúa kurbani goittó giyé, thík asé, kurbani goittó giyé ri. Kintu hítar duara hottóttor boro boro nuksan ókkol ódde iín kiyólla no báfor? Kurbani goittó giyé buli, héte tar kurbanilla buli, bana talla buli, Añárattún to 40,000 manúic mari féla foredde na. 20,000 maiyafuain de asé, ektesab gora foredde na. Gora foredde na. 25,000 manúic mari féla foredde na. Añárar zominnán, añárar deccán, añárar théng tolottún añárattú oinno mikká hijrot gorí, añára taráre dibar mare di, tuáñra hoó, mal, doulot, izzot, aburu, gór, bari, guru, muc, ín beggún tuáñra hoó, añára zaigói. Ín beggún kurbani diya foredde na, mane eggúa manúicor kurbani lla buli. La ilaha illallah. Ó Allah, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون.